Ih zanc naaiv yie yiem la'bapc biouv ndeic oc. Yie ziux deix la'bapc biouv bun mienh muoz-doic mangc. Mangc ga'naaiv nyei la'bapc biouv hlo siepv gorx. Yie mingh wuov ndiev mungv naan nziaauc, biei biaa hnoi nor nzuonx daaih la'bapc biouv hlo gorx. Nyei m'jangc dorn yiem biauv gaeqv duqv i baan aqv. Ih zanc naaiv mbuo yangh naaiv mbu'ndongx jauv naaiv zungv maiv dorngx yangh aqv. Oix zuqc aengx baeng hlaang hnangv nor, baeng hlaang naaiv corng, aengx corng yietc kang gu'nguaaic naaiv, aengx corng yietc kang gu'nguaaic naaiv, corng daaih waan naaiv la'bapc biouv zunv daaih liuz, mbuo cingx daaih maaih jauv yangh mbu'ndongx. Mv zeiz nor mv maaih jauv yangh mbu'ndongx gaeqv aqv. Mangc ga'naaiv ndipc nzengc. Ninh bun caax cuotv cunx nor haaix daaih ndipc nzengc. Nyei la'bapc biouv naaiv, ninh yietc norm yietc norm naaic hlo gorx, ndaauv gorx, hnangv nor ndaauv gorx. Ih zanc la'bapc nyim naaiv mbuo ganh wuov siou daaih oc. Siou daaih duqv 10 lengh hnyangx haaix aqv. Mbuo zuangx naaiv, yie mbuo ganh ginv siou daaih. Gorngv hnangv mbuo maaiz janx nyei nor, mv maaih ndongc naaiv nyei ndaauv, mv maaih ndongc naaiv nyei nzueic oc. Mangc ga'naaiv ndaauv, maaih ziangh naamh nyei ndaauv, ndaauv gorx, yietc diuh ndaauv gorx. Ih hnoi nor daaih oix zuqc gaeqv la'bapc biouv hnangv. Liuz hitv deix yie ziux deix bun mienh muoz-doic mangc gaax oc. Mangc gaax ndongc naaiv nyei jangv naaiv, yie gaeqv yietc hnoi naaic yie gaeqv duqv mbu'ziex. Ih zanc naaiv gaatv la'bapc biouv naaic yie nongc nzuqc hnangv nor oc. Liuz yie mv nangc haih nongc buoz-matc, yie nongc nyungc ga'naaiv naaiv naetv jienv mbu'ndoqv bun ninh mv dungx gaatv zuqc mbu'ndoqv. Yie mv nangc haih dangh buoz-matc, dangh jienv haih zoux gong, dangh jienv guenx, zoux gong ninh mv siepv, haiz mv yaauc. Ih zanc yie hnangv nor naetv jienv nyei mbu'ndoqv seng jienv, dongh bun nzuqc gaatv zuqc mbuo nyei mbu'ndoqv, gaatv zuqc mbuo nyei buoz hnangv nor. Ih zanc naaiv hnangv nor, hnangv nor mbuo ndongc buoz hnangv nor nanv jienv nzuqc liuz, mbuo yietv gaatv daaih liuz mbuo zorqv mbu'ndoqv hnangv nor nitv jienv. Hnangv nor, gaatv hec nyei, gaatv siepv nyei. Ih zanc naaiv gorngv hnangv mienh muoz mangc duqv buatc nor, da'mueic fun camv gorx daic ngomh ngomh nyei, daaih fiau naaiv la'bapc biouv nyei biangh. Ih zanc naaiv da'mueic fun ba'laqc fai haic, ziux mv nangc buatc. Ih zanc naaiv yie borngz jienv la'bapc biouv lomc gaeqv gorx mv baac gaeqv duqv yietc liuz nyei aqv. Liuz daaih mv siaau aqv, daaih yie borngz jienv gaeqv hnangv nor naaiv, daaih yie zoux waaic nzengc nyei la'bapc biouv aqv. Nyei la'bapc biouv ndiangx haaix, la'bapc biouv haaix nauv nzengc aqv. Yie oix zuqc mingh lorz hlaang daaih corng jienv gu'nguaaic mv yiemc guaaic mv kang naaiv liuz cingx daaih gaeqv. Mv zeiz nor daaih waaic nzengc aqv. Liuz yie gaeqv yietc liuz hnangv baac yie gaeqv duqv mbuoqc naaiv oc. Yie gaeqv yietc liuz nyei biouv gaeqv duqv mbuoqc naaiv. Mbuoqc naaiv naaiv mbuo ziangh nor daaih duqv 40-50 kilo nyei. Liuz yie zuangx mv nzong naaiv maaih juqv liuz oc. Maaih yietc, i, buo, biei, biaa, juqv, maaih juqv liuz. Liuz yie gaeqv naaic yie yietc hnoi yie gaeqv i liuz. Yie hnangv nor gaeqv oc. Daauh hnoi nor yie gaeqv yietc liuz i liuz. Liuz da'nyeic hnoi nor yie aengx gaeqv huaav i liuz. Liuz da'faam wuov hnoi yie aengx gaeqv huaav i liuz. Liuz nzunc yie ziouc aengx paan nqaang daaih gaeqv naaiv daauh hnoi naaiv aqv. Liuz hnangv naaic naaic yie ziouc gaeqv la'bapc biouv paaih hnoi oc. Yie zuqc gaeqv la'bapc biouv paaih hnoi. Yietc hnoi nor gaeqv duqv maaih ziangh baeqv kilo nyei. Ih zanc naaiv hnangv naaiv liuz naaiv jauv hnangv nor ndipc nzengc. Jauv naaiv, yiem naaiv i norm dongc naaiv jauv yangh mba'ndongx, ih zanc naaiv mingh mv tong aqv. Yie zuqc nzuonx biauv mingh zorqv ga'naaiv daaih laatc ndaangc liuz cingx daaih gaeqv. Naaiv dongh mba'hnoi yie laatc daauh kang ga'ndiev kang wuov, yie nongc loz-hlaang, ba'hnyangx nyei loz-hlaang. Ih zanc naaiv loz-hlaang nzengc aqv liuz, nzunc yie maaiz naaiv siang-hlaang daaih nongc. Siang-hlaang hnangv nor naaiv, yietc zeiv, yietc njunc hnangv nor naaiv 25 norm mbaatv oc. Mbuo nyei janx-taiv nyaanh 25 norm mbaatv. Naaiv yie hnangv nor cunx daaih sai jienv liuz mbienc wuonv zuqc nanv. Hnangv nor, hnangv nor baeng daaih nongc wuonv zuqc nanv. Naaiv mbuo zuqc nongc dongh maaiz dongh wuov ninh maaih faang kaengx taux faang ornc oc, ninh maaih ngaengc taux maaih mau. Ih zanc naaiv mbuo nongc ngaengc wuov nyungc nyatv gu'nguaaic kang. Nyatv da'nyeic kang aqv, mv zuqc laaix. Yiem bung gauh mbienc. Hnangv nor. Ih zanc naaiv yie corng hlaang da'nyeic kang ziangx mingh yietc liouz nyei oc. Naaiv cuotv jauv daaih. Naaiv yie corng da'nyeic kang naaiv hnangv nor liuz, mangc maaih jauv yangh aqv. Mv zuqc naaiv. Ih zanc naaiv yie mbuo fuqv wuom naaic, yie mbuo nongc sorqv wuom ga'ndiev ndau-ndiev daaih liuz, bungx gan jienv naaiv sprinkler daaih fuqv oc. Bungx gan jienv naaiv sprinkler daaih fuqv. Ih zanc naaiv daauh aanx oc. Daauh aanx naaiv domh mueiz fun camv gorx, ngomh ngomh nyei buangv ndeic nzengc. Ninh daaih fiau biangh. Mangc gaax ninh nyei zaux. Ninh zaux ngoi yangh nyei, ninh zorqv jienv wuov ga'naaiv-gaam namv waanc wuov buangv ninh zaux nzengc. Ninh daaih bienh namv waanc. Gorngv hnangv mbuo fuqv wuom lai nor, mbuo oix zuqc fuqv da'nyeic aanx oc. Daauh aanx naaiv mbuo oix zuqc mv dungx fuqv. Gorngv mbuo fuqv nor, mbuo fuqv zuqc biangh ngo haaix, fuqv zuqc gaeng ngo haaix ninh biaux. Biangh ninh za'naaic biouv liuz ninh, biouv ninh mv gitv. Mbuo nyei lai cuotv biouv mv gitv. Naaiv la'baac biouv kuv jaang gaeqv duqv mv baac ziex baan. La'baac biouv mv gaengh nangc camv. Gorngv gaeqv lauh nor, ninh cuotv cunx daaih nor, mbuo gaeqv aengx duqv gauh camv. Hnangv nor naaiv yie mbuo nyatv yietc zeiv 5 kilo oc. Nyatv daaih dorh mingh maaic bun Janx. Ih zanc naaiv Janx bun ninh mbuo 1 kilo 30 lengh norm. Janx-Taiv nyaanh 30 lengh norm mbaatv. Naaiv zuangx nziouv liuz duqv jaax-zinh zaaix. Mv zong la'bapc biouv naaiv betv hlaax hnangv yie zuangx aqv oc. Yie zuangx la'bapc biouv nziouv liuz ninh ndiangx yaac mv nangc hlang. Gorngv hnangv mbuo zuov taux mbuo zuangx la'bapc biouv nyei ziangh hoc se daaih zuangx nor, la'bapc biouv naaic maaih deix hlang, gauh hlang mbuo mienh nor haaix oc. Liuz la'bapc biouv gorngv hnangv mbuo zuangx nziouv nor, jaax-zinh yaac aengx gauh jaaix deix. Liuz yietc baan yietc baan naaic gorngv hnangv mbuo gox nongx nor, mbuo gaeqv lauh duqv hlaax lengh nyieqc haic nyei oc. La'bapc biouv naaiv Janx ninh mbuo dorh mingh zoux lai nyanc duqv ziex nyungc nyei. Maaih deix ninh mbuo yaac eix duqv nyanc nyiemz wuov haaix. Liuz norm clip video naaiv yie gorngv taux gaeqv la'bapc biouv maaic nyei jauv-louc dorngx nzengc njiec mbuo naaiv oc. Mienh muoz muoz-doic haaix dauh gorngv oix zuangx la'bapc biouv maaic nor, mangc liuz nyei clip video mv bieqc hnyouv haaix kang naaic yie duqv oc. Liuz norm clip video naaiv yie laengz zingh mienh muoz muoz-doic camv gan jienv yie daaih mangc nyei clip video, laengz zingh camv oc.